Songon i ma gora-gora nami tu hamuna sudena hula-hula nami. Mauliate. Kami serahkan kepada keluarga Pakpahan. Syalom. Horas. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa. Di saluhut denggan basana dohot asi ni rohana naung tangkas tapangkilalahon. Tarlumobi ma di pandonganionna di hita di bagasan hahipason hami ro sian luat nami Kota Medan, mandapothon hamu saluhutna keluarga besar Manalu. Tong hipas hamu umpang hami. Na huhormati hami amanami Amang Gembala Pendeta Siburian dohot sude pengurus Gereja GPdI Jemaat Mawar Sarong dohot song leader. Mauliate amang, mauliate inang di hamu saluhutna parhalado nami di haradeon ni rohamuna na patupahon acara pemberkatan nikah, pamasu-masuon ni boru nami dohot hela nami. Anggiat ma gabe keluarga na berbahagia, keluarga sitiruon, keluarga na mambahen las rohanta saluhutna, mambahen sangap ma di goar ni Tuhanta. Na huparsangapi hami raja ni dongan tubu na ro sian Medan dohot na hujumpang hami di luat on. Suang songon i ma raja ni dongan sahuta nami na ro sian Medan. Suang songon i ma raja ni boru nami, boru, bere, ibebere. Tarlumobi ma di raja ni hula-hula nami, raja i Manurung, tulang nami, raja i Sianturi, bona tulang, raja i Sianturi, bona ni ari, raja i Siregar, tulang rorobot, raja i Samosir. Suang songon i ma hula-hula na marhahamaranggi, raja i Silaban dohot Nainggolan. Mauliate ma di haradeon ni rohamuna, di haroromu, di pamasu-masuon ni boru nami dohot hela nami. Mangido hami mansai gomos tu hamu saluhutna amanami dohot inanami na huparsangapi hami. Asa tong boan hamu boru nami dohot hela nami on di bagas tangiang na mangolu di tonga ni bagasmu. Anggiat ma gabe keluarga na mambahen las rohanta on, jala mambahen sangap di goar ni Tuhanta. Dung simpul acaranta annon amang, amang raja i nang soripada sian bagas joro ni Tuhanta on, asa rap udur ma hita laho mangan indahan na las dohot minum aek sitio-tio, huhut manjalo dohot mangalean adat hombar tu adat na pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu. I ma tu inganan ni pamoruon nami Raja Manalu. I ma di kilometer 11. Rap udur ma hita di hamu saluhutna, molo tung adong dope angka undangan nami na so tangkas dope huundang hami. Las on ma parboaboaan di hita saluhutna amang raja i nang soripada. Asa rap udur ma hita, sahali nai hudok hami. Jadi amang raja i nang soripada, hombar tu aturan ni pemerintahta tetap dope ingkon prokes hita, walaupun sudah diberi kelonggaran, tetapi kita tetap menjaga prokes. Taikuti ma peraturan ni pemerintah, asa boi lancar ulaonta di bagas sadari on. Horas ma di hita saluhutna. Syalom. Horas. Tibalah saatnya kita mau salam-salaman.